gonna be my death. Kalau sekarang pun kami, kau adalah negeri percurian yang tak pernah ikut perang. Indonesia dan India hampir menyelesaikan negosiasi kesepakatan rudal jelajah supersonik BrahMos. Rudal BrahMos merupakan hasil kerjasama antara Rusia dan India yang telah dikenal sebagai salah satu rudal jelajah supersonik terbaik di dunia. Dengan kemampuan mencapai kecepatan hingga Mach 3 atau 3 kali kecepatan suara, BrahMos dirancang untuk menghancurkan sasaran dengan akurasi tinggi. Percayalah cakap aku, tak akan ada satu negara pun yang akan bantu kita secara rasmi dengan menghantar tentera mereka. Kalau ada pun, tentera-tentera sukarelawan daripada beberapa buah negara jiran. Itu pun dalam skala yang kecil dengan perlengkapan senjata yang tidak cukup. Turki atau negara Arab mungkin akan bantu, tapi bantuan mereka adalah dengan menjual senjata mereka dengan harga yang lebih murah. Tapi nak hantar tentera mereka berperang untuk kita, benda tu tak akan berlaku. Kerana mereka juga ada hubungan diplomatik dengan negara yang kita sedang berperang itu. Dan mereka juga kena jaga kepentingan mereka di negara-negara tersebut. Majoriti negara hanya akan membuat kenyataan rasmi takziah dan seruan supaya peperangan dihentikan. Dan rakyat mereka pun berprotes bersolidariti untuk Malaysia. Dan penuhi TikTok dengan hashtag I support Malaysia. Dan cara ini sudah pun mencukupi untuk membuatkan orang Malaysia merasa gembira. Kita kena perkasakan aset ketenteraan kita. Kena semarakkan semangat nasionalisme dalam kalangan rakyat kita. Kerana hanya orang Melayu, Cina, India, orang asli pribumi Sabah dan Sarawak yang akan mempertahankan tanah air ini. Bukan negara lain, bukan orang lain. Ucapan pakcik dari negeri kasino Malaysia yang gembar-gembor bahwa Inggris akan membantu Malaysia, sebenarnya hanya omong kosong. Hal itu justru mencerminkan ketakutan rakyat Malaysia terhadap Indonesia. Rakyat Malaysia tidak ada rasa percaya diri. Walau sudah lama dibuatkan negara oleh British, kaum Melayu negeri kasino tidak sanggup mandiri. Mereka masih berharap pada bantuan British. Bantuan itu tak semudah yang dibayangkan. Walau setiap hari rakyat Malaysia menyembah patung British, bukan berarti British akan memberi bantuan secara gratis. Yang berperang tetaplah rakyat Malaysia. Biaya perang tetaplah ditanggung Malaysia. Negara besar paling hanya menjual senjata. Itu sebabnya kaum Melayu negeri kasino seharusnya tidak bersikap sombong pada Indonesia. Selama ini kaum Melayu negeri Malaides sudah terlalu sering menyakiti hati bangsa Indonesia. Kaum Melayu Malaysia dalam sejarahnya telah menjadi pengkhianat Nusantara. Dan hal ini dilakukan berulang kali. Kaum Melayu negeri kasino, dengan sombongnya pula, mengklaim budaya dan bahasa Indonesia. Selamanya, hal ini tercatat dalam memori bangsa Indonesia. Hal lain yang sering membuat bangsa Indonesia terluka adalah sikap aparat keamanan Malaysia yang sewenang-wenang terhadap pekerja migran dari Indonesia. Sikap tersebut telah menimbulkan luka pada bangsa Indonesia. Para pemimpin Melayu negeri kasino seharusnya menyadari hal itu. Kaum Melayu Malaysia harus hidup di dunia nyata. Ilusi mereka mengenai Hang Tuah, alam Melayu, atau Mahawangsa Melayu tidak bisa menolong sama sekali apabila terjadi konflik antar negara. Patung British juga tidak bisa menolong. Bersikap sombong terhadap Indonesia bukanlah sikap yang bijak. Apalagi Indonesia terus memperkuat pertahanan negara, seperti terlihat dalam video berikut. Indonesia dan India hampir menyelesaikan negosiasi kesepakatan senilai 450 juta dolar Amerika atau sekitar 7,1 triliun rupiah untuk ekspor rudal jelajah supersonik BrahMos. Jika kesepakatan tercapai, Indonesia akan menjadi negara ASEAN kedua setelah Filipina yang memiliki sistem rudal ini. Selama kunjungan Presiden Prabowo Subianto ke New Delhi, ia bertemu dengan CEO BrahMos, Jaitirth Joshi, didampingi Perdana Menteri India Narendra Modi. Delegasi tingkat tinggi yang dipimpin Kepala Staf Angkatan Laut Indonesia, Laksamana Muhammad Ali juga telah mengunjungi fasilitas BrahMos. Rudal yang dikembangkan bersama oleh India dan Rusia ini semakin diminati oleh negara-negara di Asia Tenggara dan Timur Tengah, baik dalam versi berbasis darat maupun kapal perang. Banyak analis menilai akuisisi rudal ini sebagai bagian dari strategi Indonesia untuk memperkuat angkatan lautnya dan memodernisasi
militer di tengah meningkatnya ketegangan terkait klaim teritorial Cina di kawasan. Rudal BrahMos merupakan hasil kerjasama antara Rusia dan India yang telah dikenal sebagai salah satu rudal jelajah supersonik terbaik di dunia. Dengan kemampuan mencapai kecepatan hingga Mach 3 atau 3 kali kecepatan suara, BrahMos dirancang untuk menghancurkan sasaran dengan akurasi tinggi, baik di darat, laut, maupun udara. Dengan panjang sekitar 8,4 meter dan berat lebih dari 2,5 ton, rudal ini dapat membawa hulu ledak konvensional atau nuklir. Indonesia, yang merupakan negara dengan kekuatan militer yang cukup besar di Asia Tenggara, seringkali menghadapi tantangan dalam mempertahankan kedaulatan wilayahnya, terutama terkait dengan ancaman dari negara-negara yang berdekatan. Pembelian sistem rudal canggih seperti BrahMos dapat menjadi langkah strategis untuk memperkuat pertahanan nasional Indonesia. Berapa kira-kira harga rudal BrahMos? Harga satu unit rudal BrahMos diperkirakan sekitar 3 hingga 4 juta dolar Amerika Serikat per unit atau sekitar 48 miliar 690 juta rupiah. Meskipun harga ini dapat bervariasi tergantung pada jumlah pesanan, varian yang dipilih, dan spesifikasi yang diminta oleh pembeli. Secara keseluruhan, harga BrahMos menjadikannya salah satu sistem rudal yang lebih mahal dibandingkan dengan rudal jelajah lainnya. Namun, kemampuan canggihnya dalam kecepatan presisi dan daya rusak menjadikannya pilihan yang sangat menarik untuk negara-negara yang ingin meningkatkan kekuatan militer mereka. Jika Indonesia benar-benar membeli BrahMos, ini tentu akan mempererat hubungan Indonesia dengan Rusia dan India. Dengan Rusia, Indonesia sudah memiliki hubungan kerjasama pertahanan yang cukup lama. Rusia telah memasok berbagai sistem senjata untuk Indonesia, termasuk pesawat tempur dan kapal perang. Dengan membeli BrahMos, Indonesia bisa mendapatkan lebih banyak teknologi canggih dari Rusia dan memperdalam kerjasama bilateral di sektor pertahanan. Itulah rencana Indonesia untuk mendatangkan rudal BrahMos. Dan Indonesia juga terus membangun banyak kapal perang dan persenjataan dari industri sendiri. Adapun pertahanan Malaysia sekarang ini justru yang terlemah di Asia Tenggara. Berikut ini adalah urutan kekuatan militer di ASEAN. Kita mulakan dengan Malaysia di tangga ke-7. Dengan skor JFP 0.7429, Malaysia mempunyai angkatan tentera sebanyak lebih kurang 113,000 anggota tentera yang aktif dan sangat terlatih, memiliki peralatan moden seperti jet pejuang FA-18D Hornet, Su-30 MKM, serta kapal selam Scorpion telah meningkatkan keupayaan pertahanan maritimnya. Kerajaan Malaysia juga telah memuktamadkan pembelian 18 jet FA-50 dari Korea Selatan, sementara pembinaan 5 kapal LCS dijangka selesai sepenuhnya pada 2029. Malaysia telah membelanjakan sejumlah 4.8 bilion US dollar untuk memastikan ketiga-tiga cabang Angkatan Tentera Malaysia ATM terus dilengkapi dengan aset moden dan latihan berkualiti. Di tangga ke-6, Filipina. Dengan skor JFP 0.6987, Filipina kini sedang dalam fasa pemodenan besar-besaran melalui program pemodenan AFP. Terdiri dari lebih kurang 150,000 anggota aktif dengan sokongan ketenteraan daripada Amerika Syarikat. Filipina telah memperuntukkan sejumlah 4.3 bilion US dollar bagi mempercepatkan pemodenan ketenteraan melalui program pemodenan AFP dalam menghadapi cabaran keselamatan maritim dan serantau. Di tangga ke-5, Myanmar. Myanmar dengan skor JFP sekitar 0.6735 memiliki angkatan tentera yang kecil di Asia Tenggara dari segi jumlah anggota aktif dengan 150,000 tentera sama seperti negara Filipina. Sungguh pun telah membelanjakan sejumlah 2.9 bilion, Myanmar berdepan dengan cabaran besar seperti sekatan antarabangsa yang menghalang akses kepada teknologi ketenteraan yang lebih canggih. Di tangga ke-4, Singapura. Walaupun memiliki jumlah tentera aktif yang sedikit, yaitu lebih kurang 51,000 orang, Singapura memiliki angkatan tentera paling moden dan berteknologi tinggi di Asia Tenggara dengan skor JFP 0.5271. Dengan bajet pertahanan terbesar di rantau ini, yaitu sejumlah 15 bilion US dollar. Di tangga ketiga, Thailand. Thailand yang memperoleh skor JFP sebanyak 0.4536
mempunyai angkatan tentera seramai lebih kurang 360,000 anggota yang aktif. Tentera diraja Thailand dilengkapi dengan pelbagai aset moden seperti jet pejuang Gripen dari Sweden, helikopter Apache dan kereta kebal yang berjumlah 630 unit dan salah satunya ialah model VT4 dari China. Thailand telah membelanjakan sejumlah 5.8 bilion US dollar mengekalkan keupayaan angkatan tentera yang besar dengan pelbagai aset moden serta latihan bersama kuasa besar seperti Amerika Syarikat. Di tangga kedua, Vietnam. Vietnam memiliki sejarah ketenteraan yang panjang dan dikenali dengan semangat pertahanan yang tinggi serta berjaya mendapat skor GFP yang tinggi iaitu 0.4024. Tentera rakyat Vietnam mempunyai 600,000 anggota aktif dan dilengkapi dengan pelbagai sistem persenjataan moden dari Rusia. Vietnam telah memperuntukkan sejumlah 8.5 bilion US dollar memberi tumpuan kepada pemodenan senjata, kapal selam dan sistem pertahanan udara bagi mempertahankan wilayah maritimnya. Di tangga pertama, Indonesia. Indonesia mencatatkan skor GFP yang paling tinggi iaitu sebanyak 0.2557 di rantau ini. Sebagai negara terbesar di Asia Tenggara, Indonesia memiliki angkatan tentera yang besar dengan lebih 400,000 anggota aktif. Dengan pelbagai aset seperti jet pejuang F-16, helikopter serangan AH-64 Apache yang berjumlah sebanyak 321 unit yang sudah tersedia untuk digunakan, serta 331 aset kapal perang yang begitu canggih sama seperti jumlah aset kereta kebal yang mereka ada. Indonesia juga sedang membangunkan kapal selam buatan tempatan untuk memperkukuh pertahanan maritimnya. Indonesia turut memberi tumpuan kepada program pemodenan ketenteraan mereka melalui pembelian peralatan canggih dari negara-negara seperti Amerika Syarikat, Prancis dan Korea Selatan. Indonesia telah menggunakan bajet sejumlah 10 bilion US dollar memfokuskan kepada pengukuhan angkatan laut dan udara bagi memastikan keselamatan negara kepulauan terbesar di rantau ini dan berada dalam kelompok teratas ketenteraan di dunia, yaitu di tangga ke-13. Begitulah peta kekuatan militer di Asia Tenggara. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi. Why gonna be my death? Kalau serumpun kami, kawan dalam negeri pencurian yang tak berani berperan. Why kau negeri Malay Dash? Ingatkah kau di masa penjajahan? Seluruh Nusantara berperan melawan penjajah Inggris dan Belanda.